bang aw maw? Ṭhangso timi le ṭhangnak timi a bang aw maw? Bang aw lo. Ti cu kan thei le cu tusun nan tlung thei lo. Si, ka lungawi si le cu, nauhak timi cu ziang si, ṭhangso dingah ziang kan ṭul pei. Thlah men maw, kaihhruai. Kaihhruai. Curuangah kan fate hi ziangtin kan kaihhruai pei timi kha si. Tuah ziangtin kan kaihhruai pei timi kha si thlang men maw? Sia tu himi tiangah sut duh bikmi khun um maw? Dunglam pawl mah tu tu te saw in au lo ding maw kan thei lo. Sialal si, sialal. Ok, kha si le cu, ziangmi si kan kilkim in ziangmi si kan ṭhangso ding in kan kilkhawi ding kha si. Curuangah, mizan ah ka sim cia vekin, tikcu caan ruangah, ziangmi si ṭhangso timi ah, himi lawng ka feh ding, tiah ka sim cia ding. Ti si le cu, pakhat lawng ka feh ding maw? Question maw, ziang si pei? Ha? Question ti si le, na mit sing ti ko. Na kut thawn na hinah hi, na bok hi tin tham hi ko la. Ti. Ziang si um pei, timi kha ruat thlang aw ti kha. Ok, ziang si um pei. Na sam na tham ngah ti. Kan zapi nih cu hmasa bik ah ziang kan tham ngah? Kan thluak kan tham ngah? Tham ngah lo. Ti, cuti vek si ti. Nauhak kilkhawi ti, an thluak timi, amah te ṭhang si. A leng in kan hmuhmi cu ziang si, kan lu le kan sam lawng si. A sungah ziang in si a ṭhangso. Sorry, si, nizan ka it tai thawn ka khimi thawn si ruangah PowerPoint ka lo tuah lo, keimah ka kut suaimi te thawn kan zoh ding maw? Si, kan thluak thu kan thei zetzet kan sim pei. Kan thluak hi ziang vek si timi hi kan thei zet kan sim pei. Thluak timi hi a fai, okay. Cun teh. Ka ri a tam. Cule teh. Khan hnih um. Ṭhen li ah ṭhen. Good. A na thei. Culo teh. Ziang ti le? Thinsa duhnak. Cula a thluakpi, a physical pi kha ziangtin a um ti kan thei. Cumi cu a natural function si. Okay, good. Sense pawl thawn a peh aw thluh, good. Cule teh. Ziangzat a ri ti nan thei? Ziangzat le? Five maw? Upa kha? 2 to 3 pound. Kan zoh ding maw? Okay. Cule teh. Ziang ruangah 5 pound le 2 to 3 pound in a um si pei? Nauhak si le cu fate deuh, upa si le cu tum deuh. Cangvaihnak si thei. Sual ti um lo maw? Okay, si le ka lungawi. Si. 3 ပေါင်ခွဲ 3 ပေါင်ခွဲ a rit ti cu generally i kan zapi ah te si, mitui a simi kha le 5 pound hrawng ah kan thluak cu. Cumi ah cu ziang si seh, cell pawl le tidai le kan thluak kha si ti. I zi nauhak pakhat kan thluak hi tui kan simmi pawl khan kan zoh tlang i ziang vek a bang si le cu ziang thawn a bang. Ziang thawn a bang. Ziang thawn a bang ti le cu tica ti thawn a bang. Tica ti khi thei ti. Tica ti khi cumi thawn khi a bang zet. Falam lam mi cu ni tiah kan bang aw zet maw? Hinah Taluk pawl nih an duh zet. Walnut. Cumi kha thawn a bang zet. Cumi si kan thluak tete hi ti maw? Kan nu pum sung lai physical thluak kan zoh hmasa ding ti. Hmasa bik ah kan thluak timi pi khi kan zoh hmasa ding ti. Kan nu pum sung um lai si ti. Sam 139 kha siar le. Mi pawl i mifim aw hiti nan ti. Thluak timi hi tunai tiah Red College Canada i si. Brain timi development rori kha detail in tu kan rah hlan te rori kan kai sa. Cumi a simmi pawl dah cu. Second pakhat ah, aw, cumi cu function si ding ti. Sinain atu i kan thluak timi hi ti. Nu pum sung lai i, i tui ka sim vek, Sam 139 sung si ding. A rak sem aw rero, a rak sem aw rero. Na nu pum sung na um lai si, na kal le na rimu tiang ka lo theitu Pathian ka si, ti a ti. Amah. Ti cu hrangah mifim pawl in ziang si ti ti le cu. Thluak timi hi tuni tiangah an zoh sal, an hawl sal, an research sal rero, a thar thar in an hmu rero. Cumi cu ziang si ti le cu, tui America ziang kan sim awk le cu. Nu i pum sung um lai tiang a taksa rak sem awk ve, taksa te ti, minung te kan rak sem awk. Minung te hi te kan rak sem awk ti. Cumi lai i si, a kut a ke hman a hi ka ten si ko, kan rak sem awk. Cumi lai i si, kan thluak te hi ti rak sem. Curuangah kan pum sung um lai si, kan thluak te hi a rak tum ve lo. Curuangah a rak tum men lo sa, a leng i sin hitin kan tham te ah hi, himi cell te hitin a rak pe aw. Kan biak, kan ko, hla kan sak, a leng i sound a rak thei te, a rak pe aw, himi ko. Cutikah a sem aw men men lawng si lo. Mitui a lenglam ihsin khavek i ayong-nga pa thawn sense thawn in a dai aw ding te anih khal in a rak tuan aw ding mi cell te kha rak si. Cumi a cell te cu si 1 second ah ka tei tiang a rak sem aw. Cell kha 1 second, 1 second cu mithi ṭhen te cumi te a si. Te. Cu tluk in kan thluak tui kha sem ding, ziang si si cu opportunity, a khuit a lan kha tampi cia. Asinain mitui si, ayong-nga pa in himi hi tong um lo a si ahcun, hiti a si dingmi tla. Hiti tawk te. Amah te a rak cang tikah malte a ti aw. A hinah lam i si, ayong-nga pa te tam deuh a rak pe aw. Tam deuh a rak pe aw. Cumi kha a suak hlan ah hmanh ah khami chance pawl kha a nei. Zianghman ayong-nga pa um lo a si si ahcun himi sungah peh ding zat kha rak pe aw lo. Amah te ding cell cu a cerh. Asinain a rak pe aw lo. Curuangah kan pum sung lai rori i sin hi, nu pai lai sung rori i sin hi, kan fate kumkhua hmang dingmi thluak cu Pathian in pek cia a si. A leng i sin, himi fate a kengtu nu in ziang tluk tiangin a thluak ṭhanso dingmi kha hinah a leng pen kan tuah. Kan pasal tein kan nupa in kan biak thei, kan ṭong thei, hla kan saksak thei, zingtin tein thluasuah kan pek thei, kan greeting thei ti kha cu. Cumi si tikah himi ah an thluak thei. peh awkmi te hi hitin a lenglam ihsin sense thawn te ayung nga pa ka timi te kan hmuhmi, kan thammi, kan hnan kan theihmi, kan lei, kan ayata kan timi te cuvek pawl ihsin hi kan thluak hi a si. Cule pum sung lai ah ayung payang zat a ngah thei pei. Ayung nga pa kan thei ti, senses panga. In tham timi kan thei. Cule te, rim timi kan thei. Ayata timi kan thei. Tawklet tham timi kan thei. Cule te, a aw kan thei, kan hmuh theinak ti. Cumi panga. Cule nu pum sungah sense payang zat kan tuahsak thei. Kan tham, kan biakmi tla a hnan ih a thei, tla kan saksakmi a thei, kan thluasuah pekmi a thei. A hmu thei maw? A min cu a hmu thei lo. Cule a dang payang zat a hmu, a dang payang zat ayung kan tuahsak thei. Pali. A eimi te. Naute khi pum sungah rawl ei maw ei lo? Ei. Rawl ei ding le kan ṭhangso ding kan ti ual. Ei maw ei lo? A kan ei lo, a khui tawk in ei. A lai hri in a ei, nu ih eimi hmuahhmuah a lai hri in a ei. Kan pe awk a chin thawn. Cuhrangah nu ih eimi hmuahhmuah kha nu pawl naupai lai ah ka nuhah kan timi, amah nuhah maw, a fate a ṭul? Kan thei ṭul maw? Ti, kan pasal pawl kan thei ṭul. Kan nupi hrangah nuhah timi a fate hrangah, kan fate hrangah a siantuahmi a taksa nih a ṭulmi si. A duhmi maw, a ṭulmi timi kha cumi si. Ti, ṭulmi si. Diriam ko a ei ngah ding kha a ṭulmi si. Ziang ruangah a sung ih fate kha a sem aw rero tikah fate dingmi ṭulmi si. Ti hrekkhat cu sakuh ar a zuang, ar menmen hman si lo maw? Sakuh ar kha laisuan lo rin ei ka tial ti si. Mak zet ti, sakuh ar timi nan thei dah maw? A hmur kirmi kha. Cuvek dah an si. Mangbang za si. Amah le mah hmanh ih a thei dah. Sinain taksa hiarnak timi taksa rak timi. Laimi nunau pawl cu mi mo tla kan ṭuan tikah cumi cu kan har zet ṭheu. Kan ei duhmi, kan naupai kan duhmi hmanh kan sim ngam lo. Zo a rak tuar zo cu ma? Nau a rak tuar zo. Ti, cuvek kha kan culture maw? Tampi kan culture, kan generation kan tampi siatsuah. Ti, kan pasal te nih tla in theisak thiam a ṭul. Naupai ti ruang ih cumi rak duh ciamco, rak hiar ciamco ti pek duh lem lo kha kan ti. Cumi kha ṭihnung zetmi si. Ziang khui tawk ah va ṭhi khai, nau ah a va ṭhi. Curuangah nauhak hi an pum sung, kan pum sung um lai si. Sense ayung pali lai kan tuahsak thei zo. A hmu lo lawng si. A aw a thei thei zo, kan thammi a thei zo, kan zutmi a thei zo. Pa le pawl hi na kan kut kan tung cio pei. Kan nupi naupai lai ah a pum kan thamsaktu pa um le kan kut kan thlak ding. Tham dah lo mi ti thlak ding ti ka ti hrih lo sisa, sun ih lawh ta ta kan khai ṭul tla si ve thei ti. Cumi hi kan tham ding. Maw, a ol te ziang hman si lo. Kan nupi thil dang hman kan tham sisi, a pum tham cu har lo. Te, kan biak phah pei uh. Te, kan fate hi pa pawl in thluasuah kan pek phah pei uh. Lungawi thu tla kan sim phah pei uh Pathian hnenah. Te, zing tin tla Cucaah kan lawmsat pei uh, na dam ṭha maw ti. Naute hi zing lamah pum in saih ciamco cu. An tho tikah an cangvai ciamco. Cuvek tikah pa pawl hi cuvek lai si kan tham ve pei. Pawknak zawn tete nei thla rei thla khua tla tla cun in saih phah phah ṭheu cu maw nu pawl hi hrekkhat nu tla cu ei ka sawn tum ti rau in tla maw cuvek tiang tla kan. Curuangah cuvek pawl hmuahhmuah hi an thluak hi ṭhansonak ding kan pum sung um lai hrimhrim a rak ṭhangso rero zo si. Curuangah kan thluak timi cu, cumi sense tete pawl a rak cerh rero mi kha amah tein Pathian in a cia ṭhen in pek si. Asinain mitui a tuamhlawmtu le a kilkhawitu parah ṭawn kan nei timi kha a lenglam aayung pawl pek pek si ahcun himi naute hi an ṭhang menmen lo, an ṭhang lian, an thluak tla kha a ṭhangso. Cumi kan sense pawl hi mitui aayung nga pa thawn in tuah tikah a peh aw. Kan thabi tete pawl hi tin a rak peh aw. Sense pakhat a rak ngah si le a rak peh aw, a rak peh aw. Cumi a peh awknak par ihsin kan thluak pin hna ṭuan rero function a tuah. Function a tuah. A cangvai, a ruat, a tawlrel rero, a ṭhui, a hmat rero. Cumi kha first window. Tu netabik ah tla cu ziang si 60% cu kan suak ihsi kum 2 ah kan thluak ṭhansonak hi kum 9 sung ih kan hmang dingmi, kan kumpi sung ih kan hmang dingmi kha 60 ရာခိုင်နှုန်း kan suak ihsi ah a rak cang. A rak cang. Sile, cerh dingin hiti tete cu kan sense pawl cu in pek cia. Ti kan zate kan ngah cia, kan pek cia. Asinain mitui aayung nga pa sense panga thawn in ṭongsaw, stimulate ti ṭongsaw hmuh a ngah lo mi cu ziang si a cang ti le cu. Thingkung hring zet ah tla thinghnge rote pakhat a um ti. Cumi thinghnge rote cu kan khiak maw a khiak si. Amah ten thinghnah ro mi ti vek hi. Amah ten a ṭih. Cuti vekin anih khal anmah ten an ṭih. Dead cell a cang. Dead cell a cang. Cutikah aayung nga pa in lo sawm uh a ngahmi, himi sense thawn in a tongmi lawng kha a rak peh awk, cumi lawng cu hna ṭuan. A dang kha cu a thi, dead cell a cang. Ti. Dead cell a cang. Dead cell a cangmi pawl kha hna ṭuan nawn lo. Ti. Cumi kha first window. A voikhatnak chance. Ti. Okay, neta a rak cerh sal lala. Cumi a cerhmi pawl kha mitu si vek. A leknak in maw, a carnak in maw, a hmunak in maw, a einak in maw, a thamnak in maw. Himi kum sungah cu amah ten a tuah maw tam, nangmah nih na tuahsak tam? Ha? A hmu dingin na hak te pawl, hiti nan ip lai ah, a hmu dingin ziangte si kan thlaisak? Aw, kan tuah nawn lo. Hlanlai kan nu le kan pa pawl. Kan itnak te ah khi a yawng te maw, kan thlaisak si lo maw? A hngin theimi te maw? Hitin a hlok thei, a hngin theimi te maw? Tu cu ziang si kan tuah? Ziang kan tuah? Phone kan ngaiter. Phone kan zohter. Kha, aayung nga pa maw, ziang si si pei? Kan fate thluak hrangah kanmah maw phone a ṭhangsopitu ding ih phone hnenah na fate na ap maw, nangmah kut sungah Pathian in lo ap? Seh kan fate kil ding ih kanmah ṭawan maw, phone ṭawan? Ziang kan tuah? Hla kan phuansak, kan itter uh. Ziang kan tuah? Kan zohter, video kan zohter ih hitin kan tuah ih, a mit cu na um ih, a ka an bar rero si lo maw? Hei, ayung, ziang zat a ngah ding? Ngah pa, ngah pei maw? Stimulate panga ngah pei maw? A ei timi hman a thei maw? A caan caan leng hi dolh, dolh, dolh kan ti lai ti. Dolh cang aw, dolh cang. Dolh ding timi hman a thei cu. A khai maw? A khai lamlam lo. Hitin kan khai, kan khai kan ti hi ziang si? Tui kan si, kan thluak hi khui ah um? Kan lu ah, kan lu khui tawk ah um? Kan taksa, kan taksa kha ziang a ṭul? A cangvai a ṭul. Rawl kan khai timi tla hi rawl hrang lawng si lo. Kan engine si. Himi pi a cakvak dingah himi pawl hi kan lehpat ṭul. Rawl kan khai ṭul. Rawl kan hmawm ringring. Hmawm ringring. Rawl hmawm ringring mi nauhak hi curuangah playground ah fehpi aw, lenter aw. Cumi si le a rak khai ding. Kan fate hi rawl an khai peih lo si le, lekter aw, lekpi aw. Cun video zongah ziang ruangah si, bioscope zongah ziang ruangah si, popcorn kan ei, ni ca si kan ei, PK kan khai ziang ruangah si? Kan ayung kha video sungah kan thluak thawn in ihmu lo ding in cumi kha si. Popcorn kan ei ve. Ni ca si kan ei ve. PK kan khai ve. Mi kan jaw hi na rak ṭuan ve lo. Curuangah thluak, kan thluak timi hi mitui kan ayung ngapa ihsi a cangvainak lawng in kan thluak timi hi a rak pehzom in a pehzom awknak sungah lawng hna a ṭuan. Seh thluak hna a ṭuan timi cu ziang mi pawl si, function ziang pawl a tuah ti kan thei. Kan thluak function. Memory. Ziang si memory cu? Kan hminsin ti. Kan thluak cu kan hminsin. Cumi lawng maw? Ziang kan hmang, ziang function, ziang pawl kan hmang kan thluak ah? Kan hminsin cawk maw? Cawk lo. A dang ziang seh kan tuah lai? Kan ṭuat, kan ruat. Cule Mirang pawl ziang ruangah, teimah pinyashin pawl an thluak hi ziang tin an hmang? An ruat ih an tuahsuak. Ṭuannak ah, tuahsuaknak ah an hmang si lo maw? Cule midang thluak pawl hi teh ziang pawl si an hmang lai? Midang pawl teh, pajisia pawl teh, a um ciami maw ziang si? An seikuyi nih an mit ah an langter ih cumi kha an suai. Hei. Kan thluak si thotho lo maw? Cule kannih teh kan thluak ziang vek pawl kan hmangter? Maw? Kan hmat cawk maw? Kan nauhak lai ah kha ca kan ciat ciamco, Kawlram ih ra lawnglawng kan si ti. Bla, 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 ti kan ciat ciamco ti. Kan hmat rero, kan hmatmi kha kan ngan ih, cumi kan ong cule ong kan hmat awk ti. Tuni na thei lai maw, na rak ong zo? Phun nga ta, phun nga ong lo cu kan um maw? Um lem lo ding ti. Cule phun nga ca pakhat hrawng in sim zo. Ziang si? Kan memory cu a lo thei si lo maw? Ti, curuangah kan thluak hi hmat ding lawnglawng ah kan hmang maw? A thar tuah ding te kan hmang lo maw? Ti, ruat dingah te kan hmang lo maw? Decision tuah dingah te kan hmang lo maw? Thuṭhennak dingah ti. Ka sim ringring mi cu ziang si. Mi bawlpen a sen le a phia. Ziang si na duh? Phia. Nang te ziang si na duh? A sen. Nang te ziang si na duh? A sen. Kan nauhak te lai si. Thil pahnih kha thil pakhat kan hril ding a si ahcun a sen maw a phia? A sen maw a phia? Nang te ziang si na duh tiah kan ti ṭheu. Ziang si, decision kan tuah thei lo, kan thluak. Laphak maw a dai in pei? Laphak thei ngah, a dai thei ngah. Ziang kan in pei? Na thluak ih decision cu laphak le coffee hmanah decision na tuah lo sila, na life ziang tin decision na tuah ding? Ziang si ka ṭuan ding, ziang si ka tuah ding? Curuangah kan thluak cu ziang hrangah kan hmang? Kan ruat ih a sia ṭha kan hleidang ih kan hril ih decision kan tuah si lo maw? Cuvek pawl hrangah kan hmang cu. Curuangah kan thluak function cu ziang si ti le cu process pi si. To rero ih Kei tla ka tuah ve le cu. Kan mino pawl kan ram ah Malaysia feh ko si, kei tla Malaysia ka feh ve. Cuti ra tu tla kan um tla si men thei. Na inn na pa Malaysia ra ruangah na ra tla si men thei. Na khuapi pawl an ra ruangah dawr ruangah ra tla kan si men thei ti. Ziang si, kan thluak timi cu kan life pakhat hrang rori decision ding ih, hril thei, ruat thiam ti ih, kanmah ih kan sinak kan thluak kha function pawl kha tuah ding si. Curuangah kan thluak timi cu ziang si ti le cu, kan life pi hrang ih, kan ruat kha, kannih cu kan thluak cu ziang mi hrangah lawng kan hmang ti le cu, tlawng ca ciat ding, phun hra awk ding hrang lawngah kan hmang ti kan thluak. Cuvek lawng tiangah kan ruat cu. Ai, a thluak ṭha lo tuk, anih cu phun hra tla awk thei lo ding. Phun hra awk thei lo le cu, kum cawmnak tla ngah nawn lo ding ih, minung sinak tla cem ṭheh ti vek ah kan ruat cu. Ti, curuangah cumi neta step class kan tuah. Oh, ih, curuangah thluak timi hi lamlam deuh in ka feh ding. Ih, window period 60%. A tangmi a thi. Next window a rak peknak ah a zate ah kumkhua na hmang dingmi na thluak kha 0 to 8 ah 90%. A rak cem. Cumi sungah lawng si hna ṭuan rero. Curuangah tuni tu ka sing rei deuh si le, kan mit kan sing rero, kan in that pah rero. Kan thluak function ziang tuk hna ṭuan. Kan thi tiang ih kan hmang dingmi tu keimah kum 50 tiang ka hmang rero mi ka thluak cu ka nauhak lai kum 8 ih a rak cemmi kha. Cumi parah lawng si function hna ṭuan rero. Esai ah lawng na than a si le, esai lawng na ngai thei. Na memory stick kha 16 gig na lei a si seh, 16 gig a luan le na hmang thei nawn lo. 8 gig na lei si le, 8 gig lawng si. Kan fate thluak hi ziangzat gig kan than ding? Ziang tluk function tuah thei dingin computer kha cumi si mai. Curuangah kan fate tuni ah ziang si kan ti le cu, kannih cu ca tampi a siar, ca tampi a zir. Cumi a si, a ṭha ṭha tlawng ah ka ra siar cu kan fate hi a thiam ding ih a thluak a cak ding ih mi a bang ding tiin kan ruat, nu le pa pawl kan ruatnak cumi tla sual. Kan fate hi zir thei dingin a innpi kan sak hmasa ṭul, an thluak ṭha ding kha kan tuah hmasa ṭul, kan pek hmasa ṭul, kha kan zirh hmasa ṭul. Cumi pawl hmuahhmuah cu kanmah ih stimulate in a ra mi si, kanmah hnen ih si, kan fate hnen si. Lei ṭul maw? Voodoo Plaza lei ṭul maw? Kawlram ihsin kan keng tang hngilh ih ti a ṭul maw? A ṭul lo, kan inn sung rori ah kha, kan kut sung rori ah kha kan fale pawl thluak lam ih ṭhansonak ding si. Mitui kan Naupa nih a relmi ka lungthin. Laimi cu kan farah tuk i maw? Laimi cu kan aa tuk i, Laimi cu kan thluak tla hi mi kan bang thei lo i, timi hi ro vekin kan co. Kan pek aw. Kan ta vek tluk ah kan ruat. Thil ṭha tuah ding hi midang ta vek tluk ah kan pek aw. A si hrimhrim lo. Ziang si, Pathian nih a bangmi opportunity chance kan ngaih ṭheh. Kan window sungah hi sangka a ong te caan sungah hi kan fale pawl ṭhangso ti hi kan kut sungah Pathian sawm a si ve. Curuangah minung pakhat ih kan thih tiang kan hmang dingmi kan thluak hi kum 8 tiang a sal ṭheh zo. Asile tuni kei ka thluak in kan hmang awk. Cun mi tui ka simmi ti thluak timi cu ṭhenmi a um. Himi ih kan love cawpi hmuahhmuah zate hi kan thluak thar in si ṭheh. Kan ṭheh hmuah foot massage ah khi a ṭek, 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 tampi an ngan nan. Kan thluak thar in hmuahhmuah kan kephar ah hi tampi. Curuangah kan kephar hi kan bang lo le kan kephar hi a na, a na, na. Kan himi, kan himi kan zau le lawng ah hi kan tha a bang rek ṭheh. Cun kan ihmu cu kan lu in kan maw, kan zaangte in zut ve maw si? Cucu cu kan thluak. Nunau pawl, mipa pawl, mi tuk sim zo ti, ziang kan nei. Nothing box. Zianghman a ṭuan lomi box te. Ti, nunau pawl ziang kan nei. Pathian nih in semsuah hrimhrim ti. Nunau pawl mipa hnakin thluak a bei te pakhat kan si, kan hmai a lamah kan cang. Cumi cu a dang thawn zianghman function a tuah lo. Ziangmi lawng si a tuah ti le cu language ṭong pakhat lawng a si. Language hrangah nunau cu ruangah kan ṭong tam cuang. Language thawn pehparmi brain a hlei te nunau kan si. Curuangah cun kan thluak hi, kan kehlam thluak hi kan vorhlam taksa cangvainak thawn a peh awk ih, kan vorhlam thluak hi kan kehlam taksa cangvainak thawn a peh awk. Curuangah kan thluak cu keh le vorh hitin kan cangvai a si ahcun kan thluak thari hi a function hi hna a ṭuan. Ti, curuangah mitu ka lo simmi hitin kan kut kan tuah ai, kei kan timi la kan thluak hi mi ṭawm ah pi kha si. Na ṭuan nan bang caan ah khan cumi nan tuah thei maw? Cun dunglam ah hitin tuah in himi dirmi in dir. Ding ten ti uhla, keh le vorh kha khan in dir uhla, kha vek tla kha kan thluak thari pi kha, hi kan bang zet mi kan nak pi ṭawm kha, a ri khi an si, ha ti zet. Ti, curuangah kan thluak timi cu, kimi ding, wrap up ka tuah ding i, kan thluak timi cu physical in si cu, kawng in na hram le kawng ah ka lak hrawng a ri. Cun a function in si cu, tampi hna ṭuan thei, thu kan ṭhen thei, thu kan ruat thei, thu kan chim thei, ti cu vek pawl hmuahhmuah kha kan thluak in hna ṭuan thei. Cumi kan thluak pawl i ṭhangso ding i a fimkhawmtu cu ziang si a si lala ti le cu, mitu kan nu pum sung ihsin um lai ve ti. Tuzing ah thawhhlam rak ei lo tu kan um maw? Ti, maw tuzing ah hi mante rit deuh i rawl eimi kan um maw? Kan mit sing i kan sing phah rero. Ti, cumi pawl hmuahhmuah hi kan thluak hi ziang pah cu kan thluak ṭhangso dingah khal siseh, kan thluak nikhat nikhat hrang cang lai dingah nutrition kan pek pah. Cu hrangah ziang si ti le cu, zinglam ah na thawhhlam hi siangpahrang vekin ei aw, tiin kan ti aw ve, thil dang a si. Nikhat hrang i kan cangvainak hi kan thluak kan hmang dingmi hrang hi kan thluak ah a thupi tuk. Mi tampi hi thawhhlam hi ka phak khat hrawng vek maw, ṭak vek men thawn lawng maw si kan ti ve. Rawl kha pum puar zet in kan eimi kha a ngaingai te le cu, cumi khi kan thluak hnaṭuannak ah ziang si. A hei tawk. Zinglam ah hi ti, zan ah ka sim zo. Rawl kan ei si le ziang ah kim ding kan ti. Khala, Malaysia cu aihre tam zet. Ka sim duhmi sawn cu, hmeh ih a yawng an tuahmi kha a si lo. Maw, colourful ti ruangih, siamah nih colourful ei ding ti ruangih colour rawl, Malay rawl kha aihre le a sen bik kha ei ciamco ding, a yawng ṭin poi ciamco ding tinak a si lo maw? Ih thingrah, ih kan rawl eimi ah khi a khar ah khin thawhhlam vek ah tla ṭha tein maw, arti vek tla kan ei ding, nannih ram ah arti tla ol tuk ngai te tale cu. Arti hi nat lawng ih duh aw dingmi si lo. Zing tin ah kan ei thei. Ni khat dan ah tla kan ei thei. Thingrah tla hi mi in leng tikah lawng ih mikhual hrangah lawng si lo. Kan fate hrangah tla thingrah lei phah ve uh. Muṭhai ai ah thingrah tla kan lei pei uh. Ti. Mikhual ra ding ti le hmuahhmuah ei dah lo mi biakinn lai mi cu kan pek aw. Kan fate hrangah cu ziangtin hmanah kan pek lo. Curuangah kan fate nih mikhual tlung dingah bawi nan bawh ṭhep ṭhep ṭhep. Ti. Kan nauhak lai ah tla kan si. Cumi cu, cu hrangah ziang si ti le cu. Kan rawl eimi nih nikhat hrangih nutrition nih hmanah hi nikhat hrangih kan thawk caan tampi thu a rel. Zingah ṭha tein rawl ei lo in tun tiang na to thei pei maw? Na to thei lo ding. Kannih khal sun ih hlawh kan ding hrangah si cu zingah hi khop tein kan ei, khop ding kan bawr si lo, a famkim ding tein kan ei ta. Thingrah te tla kan ei, kan duhmi te tla kan ei. Khati ve. Cun thawhhlam tla hi a thupi tuk. Ti tla in cingcing uh. Ti in timi tla hi kan thiam ṭul. Hi ve, thawsa lam ah tla cu ti kan in lo sile kan taksa sung ih ti hi dehydrate a cang lo. Cutikah ziang si cang sile kan lu na. Kan lu na. Cumi hi kan taksa sung ih zeizat a mal sile kan lu a na. Mipa cu ti hal tuk le lawng ti an in ti si. Na ting bok mai pawl. Ti hi kan in ṭul ti ih kan in ding tla thupi zet. Tu tla cu ti very simple research an hmuhmi vek tete pawl kan ram ah tla ti an nan thei tla nan thei kan ram tla an hmang rero. Kanmah innsang rori ah tla kan hmang cu ziang si. Zingpit te ah hi tisa fai hi inmi hi Japan pawl ih an hmang tiah an ti. Cumi kha a ṭha tuk an ti. Zianghman ei hlanah zingpit te na tho ve tein tisa khat hnih lo le khat thum ei aw. Cumi nih na zunthlum kal siseh, na taksa hrang ih a ṭul lomi a lo thian ṭheh. Cumi hnunah lawngah breakfast ei aw. Sian ah cun a ṭuan ram kan si, ziang vek kan ei. Hi a ṭha timi an rak hmumi rero hi zoh sal a si ahcun. Cumi pawl hmuahhmuah cu sun ni hlawh ih kan thluak ih fresh nak a si. Cun lan tla kan shoh phah ding. Hi Laitlang vek tla motorcycle tam tuk khan tikah hi lan shoh kan paih. Ih ke in kan vak mi tla ciamcang kan thluak hrangah a si. Timi te tla kan ruat ih ke vak tla kan paih ding. Sel cu Uber man tla kan tla kan sel cu. Ti. Ih sile thluak kan patat in sut ding um lai maw?